pandangan Ustaz terhadap orang yang berakidah asyairah maturidiyah akidahnya ah. asyairah maknanya asyari maturidiyah maturidi Dan dalam fiqahnya pula dia bermazhab syafi'i. Dan di dalam tasawuf pula dia ikut Imam Al-Ghazali. Hadirin dan hadirat jawaban singkatnya boleh. Tak ada masalah. Cuma yang jadi masalah Bila kita Punya pandangan Asyairah maturidiyah saja Yang ahlus sunnah Wal jamaah Hanya yang bermazhab syafi'i Saja ia akan selamat Begitu juga Bila ikut imam al Ghazali Dalam tasawuf bila beranggapan demikian itu yang salah. Kalau ditanya mengapa Pak Ustaz? Mazhab akidah yang selamat adalah akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nabi tidak pernah sebut akidah Asy'irah Maturidiyah. Nabi tak pernah sebut. Nabi bersabda, Umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. 72 daripadanya masuk neraka kecuali satu. Ketika ditanya, siapa golongan yang satu itu? Nabi jawab al-jamaah. Ketika yang lain ketika ditanya siapa golongan yang satu itu? Nabi jawab ma'ana alaihi wa ashabi. Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku Dari jawaban itulah Akhirnya muncul istilah Ahlus Sunnah wal Jamaah Ahlu pengikut As-Sunnah, Sunnah Nabi Dan Jamaah itu merujuk kepada sahabat-sahabat Nabi Terutama sahabat Nabi dari kalangan Khulafa ur-Rashidin Abu Bakar, Umar, Osman dan Ali sebagaimana wasiat baginda menjelang wafatnya man ya'ish minkum fasayaraktilafan katsira alaikum bi sunnati wa sunnati alkhulafa ar-rashidin al almahdiyyin min ba'di addu 'alayha bin nawajiz siapa di antara kamu yang hidup umur yang panjang kelak akan berhadapan dengan berbagai-bagai perbalahan. Jika kamu ketika itu ingin selamat, ikut saja sunnahku. Maknanya sunnah Nabi. Wa sunnatil khulafah ar-rashidin. Dan sunnah-sunnah khulafa ur rashidin Al-mahdiyin yang telah pun mendapat hidayah. Gigit sunnah-sunnah itu dengan gerahammu. Itu dia definisi ahlus sunnah wal jamaah. Ikut nabi dan ikut sahabat. Nabi tak sebut Asyairah Maturidiyah. Nak ikut boleh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari Khairul quruni qarni, thumma allazina yalunhum, thumma allazina yalunhum. Sebaik-baik kurun adalah kurunku. Maknanya kurun Nabi 100 tahun ketika Nabi masih hidup. Kemudian kurun berikutnya. Kemudian kurun yang berikutnya. Sampai 3 kurun pertama Nabi berhenti. Tiga kurun inilah 300 tahun pertama setelah Islam muncul yang disebut dengan salafus saleh Salafus saleh yakni orang-orang yang terdahulu yang saleh-saleh Zaman Nabi, zaman sahabat, zaman tabi'in, zaman atba'ut tabi'in Termasuk imam mazhab yang empat. Imam Abu Hanifah sebelum tahun seratus. Diikuti dengan imam Malik. Diikuti dengan imam ash syafii Diikuti dengan imam Ahmad Ibn Hanbal. Semuanya salaf. Contohnya imam ash syafii Lahir tahun seratus lima puluh meninggal 204 hijrah maknanya akidah mereka adalah akidah salaf imam syafi'i tidak berakidah asy'ariyah maturidiyah sebab imam abu hasan al-asy'ari yang dipanggil asy'ariyah maturidiyah setelah 300 setelah 300 Apalagi Abu Bakar, Umar, Osman, Ali. Mustahil bermazhab Asyairah Maturidiyah. Asyairah Maturidiyah tahun 300 ke atas. Orang-orang ini semuanya orang-orang awal. Pada tahun 12 hingga tahun 20, tahun 30, tahun 40. Khulafahur Rashidin sudah wafat. Takkan mereka pula ikut mazhab Asyairah Maturidiyah. Apalagi Allah SWT berfirman pada ayat 100. Surat At-Taubah. Apa kata Allah? Memuji. Orang yang bakal mendapat reda Allah. Dan bakal masuk syurga. As-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar wal-ladhina taba'uhum bi-ihsan radiyallahu anhum an, <coughs> wa radu'an wa a'adda lahum jannatun tajri sampai akhir ayat ayat seratus at-taubah coba dengar baik-baik orang-orang yang memeluk Islam lebih dahulu dari kalangan muhajirin, ansar dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik. Allah reda pada mereka, mereka juga reda pada Allah. Dan mereka akan masuk dalam syurga yang mengalir sungai-sungai di dalamnya. Itulah kemenangan yang besar. Ada tiga golongan dalam ayat itu. Confirm mendapat reda Allah dan masuk syurga. Siapa? Muhajirin. Ansar. Siapa muhajirin? Orang yang berhijrah dari Mekah ke Madinah. Siapa ansar? Pengikut setia Nabi Muhammad dari kalangan orang Madinah. Kita bukan ini. Tapi kita golongan yang ketiga. Yaitu Golongan ketiga, orang-orang yang mengikuti muhajiri dan ansar dengan baik. Itu sebabnya, kalau kita belajar ilmu akidah, dan Ustaz sudah tulis pada buku satu dan buku tiga, Akidah al-Sunnah wal-Jama'ah. Bahawa ahlu sunnah wal jamaah itu ada dua jenis. Ada namanya salaf zamani ada namanya salaf manhaji orang dahulu tiga kurun pertama itu dipanggil salaf orang-orang belakangan setelah 300 namanya khalaf jadi ahlus sunnah wal jamaah ini ada salaf, ada khalaf. Cuma salaf ini terbagi dua pula. Salaf zamani, salaf berdasarkan period, salaf berdasarkan zaman. Itulah orang-orang yang hidup pada tiga kurun pertama. Termasuk Abu Bakar, Umar, Osman, Ali. Termasuk Abdullah Al-Mubarak, Abdullah bin Mas'ud Abdullah ibnu Abbas termasuk tabi'in termasuk atba'ut tabi'in sampai tahun 300 itu salaf orang yang hidup zaman itu namanya salaf zamani kita tak hidup zaman itu tapi kita boleh masuk salaf tapi namanya salaf manhaji. Manhaji maknanya method. Cara. Cara beragama. Berakidah murni tanpa bercampur syirik. Sebagaimana kita ikut cara akidahnya Rasulullah, Abu Bakar, Omar, Osman, Ali dan lain-lain. Beribadat, ikut cara Rasul. Sebagaimana ibadatnya para sahabat. Berakhlak sebagaimana akhlaknya Rasul dan para sahabat. Tabi'in dan atba'ut tabi'in. Walau kita berada pada zaman abad yang ke-15 Hijriah. Betul, kita bukan salaf zamani. Tapi kita boleh jadi salaf man haji. Sebab cara kita ikut cara beragama orang-orang awal. Ini yang dimaksudkan golongan ketiga tadi. Orang-orang yang lebih dahulu memeluk Islam dari kalangan Muhajirin dan Ansar dan orang-orang yang mengikuti Muhajirin dan Ansar dengan baik. Allah reda pada mereka dan mereka reda pada Allah. Apalagi sampai ada yang mengatakan Imam Syafi'i sebenarnya bermazhab Asy'ari dalam akidah Maturidi. Impossible. Imam ash syafii meninggal 204 Hijriah. Abu Hasan Al-Asy'ari pengasas Asy'airah. Lahir tahun 300. Takkan tak ikut pula orang yang belum lahir. Ini sekedar penjelasan. Tidak salah bila ingin bermazhab Asy'airah Maturidiyah. Tapi sampai menyalahkan orang-orang yang menembah mazhab salaf Salaf man haji tadi Sangat keliru pandangan seperti itu Wallahu a'lam. Mudah-mudahan boleh difahami Kalau masih belum faham Tolong baca buku Akidah al-Sunnah wal-Jamaah jilid 1, jilid 2, jilid 3 Bahawa keempat-empat imam mazhab Semuanya salaf Wallahu a'lam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pak Ustaz, setelah salat Isya kami di masjid setelah selesai salat Isya berjamaah ada announcement. Pengumuman dari pengurusi masjid mengajak supaya para jemaah buat salat hajat. <tuh> salat hajat. Lalu begitu selesai salat Isya. Ada yang berwirid, ada yang balik, bangun. Nah bagi yang berwirid sejenak kemudian ikut salat hajat berjamaah. Mereka tidak buat salat ba'diyah isya yang sangat dianjurkan oleh Nabi sebab dia termasuk rawatib muakkad. Rawatib muakkad yang sangat digalakkan. Sama ada dua rakaat atau empat rakaat. Dua boleh, empat boleh. Ketika ditanya mengapa kamu tidak salat Ba'diyah. Dia jawab, saya sudah gabungkan Ba'diyah saya tadi dengan salat sunat hajat. Hadirin dan hadirat. <coughs> Sebaiknya salat ba'diyah itu buat secara sendirian tanpa berjamaah. Nabi Muhammad tak pernah <coughs> buat salat rawatib secara berjamaah. Dia dibuat masing-masing. Tidak salah memasukkan dalam salat sunat rawatib apa yang kita hajatkan. Boleh. Sila baca buku yang Ustaz tulis. Ustaz ada sebut salat sunat Rasulullah. Salat sunat rawatib jangan dibuat secara berjamaah. Hendaklah dibuat sendiri-sendiri. Oleh sebab itu ada baiknya kalau ingin salat hajat pun salatlah berjamaah. Kemudian buat salat secara berasingan kemudiannya salat rawatib boleh tak kita dahulukan hajat pak ustaz hukumnya boleh insyaallah walaupun nabi tak pernah buat salat hajat itu berjamaah salat hajat itu dibuat sendiri-sendiri kata nabi dalam satu hadis siapa yang punya hajat hendaklah dia beruduk dengan sempurna kemudian dia salat dua rakaat niscaya Allah akan kabulkan apa yang dia hajatkan walaupun nilainya hadis itu daif tapi boleh insyaallah untuk fadilah tapi kalau boleh berasingan oleh sebab itu Sebagaimana kalau kita di Mekah atau Madinah begitu selesai salat ada laungan mengatakan kita akan salat jenazah. Lalu kita buat salat jenazah. Kemudian secara berasingan setelah salat jenazah kita buat ba'diyah. Bolehkah disenggang dengan salat jenazah Pak Ustaz? Boleh insya-Allah. Itupun sekali sekala tak mengapa. Pak Ustaz. Saya mendapat jemputan untuk menghadiri walimah dari Bisan. Dari Bisan. Semua kita tahu ya makna Bisan anak kita kahwin dengan anaknya maka bapa menantu kita itu namanya bisan cuma masalahnya pak ustaz dia hanya undang saya sendiri anak-anak saya tidak diundang sedangkan saya tidak biasa pergi sendirian biasanya ke mana-mana bersama anak saya jadi dilema serba salah memanglah ada sedikit pertikaian antara bisan dengan anak saya dengan undangan tersebut Perlu tak saya hadir walaupun sendirian? Jawabannya begini. Ada hadis Nabi yang berbunyi iza duita ila walima falyati biha. Bila kamu diundang untuk ke suatu walimatul arus wajib kamu datang. Kalau tidak ada keuzuran hukumnya wajib kecuali bila ada keuzuran nah kita tahu kita diundang sendirian tidak mengundang anak-anak lain karena ada sedikit pertikaian datangilah Sebab Nabi SAW bersabda Dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari Man sarrahu an yutal fi umrihi Atau yusa'anahu fi rizqi Fal yasil rahimah Barang siapa yang ingin agar umurnya dipanjangkan Allah dan rezekinya dimurahkan oleh Allah, hendaklah dia menghubungkan silaturrahim. Nah, fal yasil rahimah ini maknanya menghubungkan silaturrahim. Menghubungkan silaturrahim ini ada tiga kategori. Ada namanya qati' orang yang memutuskan silaturrahim. Ini bahaya. Sebab Rasulullah bersabda, dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari la yadkhurul jannah qati' ah. tidak akan masuk syurga orang yang memutuskan silaturrahim. Satu, yang kedua mukafik. Mukafik maknanya balas kunjungan. Karena dia selalu ziarah kita, lalu kita pun selalu ziarah dia. Itu namanya mukafik. <tuh> Bagus, Mukafif. Tetapi syarat untuk panjang umur dan murah rezeki itu, hendaklah menjadi wasil. Itu jenis ketiga, wasil, bukan kedua. Kedua Mukafif balas kunjungan. Kita hubung silaturahim karena dia silaturahim dengan kita. Tapi wasil, orang itu ingin memutuskan silaturahim dengan keluarga kita. Tapi kita tetap menghubungkan wasil. Wasil maknanya tetap menghubungkan walaupun dia ingin memutuskan silaturahim. Nah, orang ini yang akan dapat ganjaran panjang umur dan murah rezeki. Itu sebabnya kepada kita semua, khasnya penanya, datang saja. Walaupun sendirian. Karena kita ingin jadi wasil besar ganjarannya. Apalagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis ada tiga golongan yang kelak akan masuk syurga bersama para rasul, para nabi. Pertama orang yang selalu dizalimi tapi dia suka memaafkan orang yang menzaliminya. Yang kedua, orang yang suka memberi. Walaupun orang lain lokek, bakhil, tak suka memberi kepadanya. Tapi dia suka memberi juga. Dia tak kenal lokeknya orang. Nah, yang ketiga. Yang akan masuk syurga bersama para rasul. Orang ingin memutuskan silaturahim dengannya. Tapi dia tetap ingin menghubungkan silaturahim. Ini yang disebut dengan wasil. Okey. Pertanyaan berikutnya. Pak Ustaz. Saya dapati dalam buku doa yang diajar ustaz semalam. Kita mohon agar Allah dilindungi dari bencana. Pertama-tama, Allahumma inni a'udzubika min Allahumma inni a'udzubika satu di antara yang kita mohon daraki syaqa daraki syaqa Allahumma inni a'uudzu bika min darakish shaqaa Yang betul darakish shaqaa atau darakush shiqaq shaqaa atau shiqaq Yang betul adalah daraki Syakai hamzah di belakangnya bukan qaf bila qaf itu di belakangnya itu maknanya salah tulis daraki Syakai daraki Syakai bukan Daraku syiqaqi Bukan Itu salah tulis Kalau jumpa dalam buku Tertulis Asyiqaqi Itu salah Ganti qaf itu dengan hamzah Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu pertanyaan yang kelima. Pak Ustaz Ada satu penceramah yang terkenal Pakar motivasi Ya betul Doa yang kita belajar semalam Allahumma inni a'udzubika min juhdil bala'i wa darakish syaqa'i wa su'il wa su'it wa su'i wasu'il qada'i wa shamatati a'da ni yang betul berdasarkan buku ini himpunan 50 doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam okey pertanyaan berikutnya pak ustaz ada salah seorang pakar motivasi yang membawa satu kisah tentang fadilat istinsyak dan istinsyar. Beliau bawakan satu cerita bahawa ada satu orang Arab yang kena strok. Lalu orang Arab itu pun berobat di salah satu negara Eropa. Kalau tak salah di Germany. Doktor yang berada di Germany sambil ketawa mengatakan. Sebenarnya obat stroke ini sangat mudah khasnya bagi orang Islam. Kita tak tahu doktor itu Doktor Islam ke atau bukan Islam Tapi kata beliau Orang Islam kan senantiasa beruduk Lebih-lebih lagi ketika akan salat Salah satu Anggota yang perlu dibasuh adalah memasukkan air ke dalam hidung kemudian kita hembuskan balik yang dalam istilah feka memasukkan air ke hidung itu namanya istinsyak menghembuskannya itu namanya istinsyar lakukan itu kalau boleh sedutkan air itu biar sampai terasa di otak sedut dalam dalam ini yang banyak umat Islam tidak buat malah cara yang paling betul itu masukkan air pada telapak tangan kita hirup separuh dengan mulut hirup separuh lagi kita sedut dengan hidung Kemudian yang dari mulut kita keluarkan, dari hidung pula kita hembuskan. Sedotan itu sebaiknya biar sampai terasa pada otak. Amalan semacam itu bukan hanya dapat menghindarkan seseorang daripada penyakit strok tapi juga daripada penyakit resdung. Hadirin dan hadirat tidak mustahil. Walaupun dalam Al-Quranul Al Karim Allah sebut, anggota uduk yang perlu dibasuh dan disapu ada empat. Iza kumta ila salah. Iza kumtum ila salah. Bila kamu akan salat. Faksilu wujuhakum. Wa ila ilal marafiq. Wamsahu biru'usikum. Hingga akhir ayat Bila kamu akan mendirikan salat hendaklah kamu basuh muka Basuh tangan hingga ke siku Sapu kepalamu Dan basuh kaki Sampai ke buku lali Memang ada empat tapi Rasul sallallahu alaihi wasallam sebut beberapa amalan-amalan sunnah antara lain membasuh tangan hingga pergelangan kemudian masuk masukkan air maaf masukkan air ke mulut dan ke hidung kemudian dihembus itu datangnya dari nabi sallallahu alaihi wasallam begitu orang arab tersebut amalkan dia yang tadinya stroke jadi sembuh jadi sembuh wallahu alam itu berita yang ustaz diberitahu melalui pertanyaan tadi pertanyaannya betul ke pak ustaz tidak mustahil segala amalan-amalan yang datang daripada Allah amalan-amalan yang datang daripada rasul seperti faedahnya puasa seperti faedahnya salat dengan pergerakan yang betul, ruku, i'tidal, sujud. Dia tak ubah-ubahnya seperti riadah. Ini belum lagi amalan haji, zakat. Termasuk ambil uduk. Dia ada nilai-nilai selain nilai-nilai kebersihan, juga tidak mustahil dia dapat menghilangkan stroke dan menghilangkan resedung bila dilakukan dengan sempurna. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, ini pertanyaan yang terakhir. Saya ada satu persoalan Pak Ustaz Nak tanya Apakah hak seorang ibu Dalam menentukan hala tuju pendidikan agama anak-anak Ustaz ulang Apakah peranan seorang ibu dalam menentukan hala tuju pendidikan agama anak-anaknya. Khususnya bila terjadi sedikit perbezaan dengan pilihan suami. Boleh tak saya tidak menurut kehendak suami? Jika saya ketahui pilihannya tidak memberi keutamaan kepada kehendak agama secara jelas. supaya kesannya tidak mengganggu keberkatan pembelajaran anak-anak. Hadirin dan hadirat, Ustaz sengaja tidak jawab personally kepada yang bertanya. Dengan harapan mudah-mudahan para jemaah sekalian juga dapat manfaat yang barangkali juga menghadapi masalah yang sama ingat ibu tidak kurang pentingnya dalam berperanan rumah tangga. Malah dikatakan ibu adalah guru pertama. Setiap kita, guru pertama kita adalah ibu. Sebab ibu senantiasa ada di rumah. Setelah ibu melahirkan kita, kalaupun dia bekerja dia akan dapat cuti sekian bulan untuk bersama anaknya. Pendidikan anak-anak dalam Islam bukan bermula tujuh tahun ya, kan? Pendidikan anak-anak bermula ketika anak dalam perut lagi. Ibu hendaklah selalu membaca Al-Quran Ibu hendaklah senantiasa berdoa supaya anak dalam kandungan ini kelak selamat dunia akhirat. Bukan hanya sihat jasmani, tapi juga akan sihat rohani. Bukan saja sempurna dari sudut fizikal, tapi juga sihat dalam minda Banyak-banyak berdoa Itu sebabnya Ustaz ada satu buku yang namanya Tarbiyatul Aulad Fil Islam Oleh Dr. Nasih Alwani Dr. Abdullah Nasih Alwani Tarbiyatul Aulad Fil Islam Pendidikan anak-anak menurut pandangan Islam Disebut Pendidikan dalam Islam Bermula Sejak daripada mengandung lagi. Sebabnya, kata Nabi, Tongkahum Raahli'arba, wanita-wanita dikawini karena empat sebab: karena kecantikannya, karena keturunannya, karena kekayaannya, dan karena agamanya. Fazfar din taribat syada utamakan faktor agama perempuan yang beragama utamakan pasti kamu akan beruntung nah yang akan senantiasa bersama kita pada umur bayi adalah bersama ibu bukan bersama bapa itu sebabnya ibu dikatakan guru pertama <tuh> Hadirin dan hadirat serta para pemersa yang saya hormati. Mendidik anak-anak yang dalam bahasa Arab disebut tarbiyah bukan ta'lim. Ta'lim ini memberi ilmu, itu ta'lim. Tarbiyah mendidik. Mendidik ini dia ada kaitannya dengan contoh teladan. Ta'lim beza. Sebagaimana kata pensyarah di barat. Kamu dengar apa yang aku cakap. Tapi jangan kamu buat apa yang aku buat. Tersebabnya seorang bapa tak boleh merokok. Apalagi di depan anak-anaknya. Walaupun dinasihat nak jangan merokok, dia sendiri sambil merokok. Itu namanya ta'lim, memberi ilmu. Tarbiyah tak macam itu. Tarbiyah dia cakap, dia suruh anak ikut. Tindak tanduknya atau sikapnya. <tuh> Apalagi tarbiyah itu akar katanya dari Rabb. Rabb maknanya Tuhan. Oleh sebab itu tarbiyah mestilah mendidik anak sedikit demi sedikit agar kelak menjadi orang yang taat kepada Tuhannya. Rabb itu namanya tarbiyah. Itu sebabnya ilmu pertama yang perlu dimiliki oleh sang anak adalah ilmu Al-Quran. Ustaz pernah cerita, seorang bapa datang kepada Umar Ibn Khattab mengadu tentang kenakalan anaknya. Kata Umar, kamu datang esok menghadap bersama anak yang nakal itu pendek cerita keesokan harinya menghadaplah sang ayah dan sang anak si anak sempat bertanya ya amiral mukminin selain ayah ada hak yang mesti saya tunaikan maknanya kewajiban saya terhadap ayah ada tak hak saya terhadap ayah yang ayah mesti tunaikan Jawab Umar Ibn Khattab Ada Si anak bertanya Kalau boleh Ya Amirul Mukminin Apa itu hak anak Yang wajib ditunaikan oleh sang ayah <coughs> Ada tiga kata Umar Ayyan taqiyya ummah Si bapakmu Dia mesti pilih Ibu dari anak-anaknya maknanya mesti pilih jodoh sebagaimana yang kita sebutkan tadi utamakan faktor agama perempuan yang akan kita kawin itu maknanya kewajiban sang ayah sebelum kahwin pilih wanita yang bakal jadi ibu dari anak-anaknya maknanya cari jodoh yang tepat yang kedua ayuhasin asmah. Setelah kahwin, bergaul, dapat anak. Kewajiban yang kedua, beri anak itu nama dengan nama yang baik. Nama yang elok. Dan yang ketiga, kewajiban saya ayu alimahul Quran. Ayah hendaklah mengajar anak dengan Al-Quran. Setelah mendapat jawaban Umar ibnul Khattab, si anak menjawab ya amirul mukminin ketiga-tiganya ayah tidak lakukan sambil menyebut saya difahamkan ketika ayah kahwin dengan dulu dengan mak saya mak saya majusiah penyembah api saya difahamkan begitu <tuh> setelah saya dilahirkan, saya diberi nama Khuyala. Khuyala ini maknanya kumbang kelapa. Kelapa kan ada kumbang di pokoknya. Khuyala, saya diberi nama. Dan saya tidak diajar Al-Quran. Coba dengar apa kata Umar Ibn Khattab sambil menunjuk kepada sang ayah. Engkau, hei sang ayah, telah berbuat jahat lebih dahulu terhadap anakmu. Sebelum anakmu jahat kepadamu. Lihat kitab Tarbiatul Aulad fil Islam, Dr. Abdullah bin Nasih Al-Wani. <coughs> Jadi berbalik kepada pertanyaan. Tidak ada salahnya sebagaimana ayah berhak untuk menentukan hala tuju pendidikan anak-anak si ibu juga ada hak sebab itu anak kita bersama apalagi dalam urusan agama semua kita tahu pendidikan agamalah sebenarnya yang paling utama dan perlu diutamakan Sebagaimana yang kita jelaskan tadi Macam mana anak boleh menjawab pertanyaan mukarwan akhir Andai kata tak ada iman Tidak ada ilmu tentang Allah Tidak ada ilmu tentang Rasul Tak ada ilmu tentang Al-Quran Tidak ada ilmu tentang selok-belok agama Cuma nasihat ustaz Musyawaratlah baik-baik. InsyaAllah dengan musyawarat kita akan dapat persetujuan bersama untuk menjadikan anak kita bukan saja jadi anak yang salih tapi juga kalau boleh jadi anak yang muslih. Selain dirinya baik, dia juga memperbaiki orang lain. Ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Jangan lupa nanti jam 1 kita ada membahas nama Allah Al-Qawi, Allah yang Maha Kuat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutakabbala. Ya Allah, Ya Tuhan kami Tambah-tambahkanlah untuk kami ilmu yang bermanfaat Rezeki yang baik halal lagi diberkati Serta amal-amal yang diterima Ya Allah, Ya Tuhan kami Kami telah belajar pada hari ini Namamu Al-Wali dan Al-Mawla Jadikanlah kami, Ya Allah Termasuk ke dalam golongan-golongan awliya uka wali-walimu ya Allah dan wali-walimu pula yang akan bahagia tenang jiwanya di dunia dan di akhirat syaratnya ada dua yaitu iman dan takwa sebagaimana yang Allah sebutkan sebagaimana yang engkau sebutkan dalam surat Yunus oleh sebab itu doronglah kami untuk senantiasa mempelajari ilmu akidah yang betul, ilmu syariat yang betul, dan ilmu akhlak yang betul. Sebagaimana ilmu akidah, syariat dan akhlak salafus saleh yang hidup pada tiga kurun pertama. Walaupun kami mustahil untuk sampai ke salaf zamani sebab tiga kurun pertama itu sudah berlalu tapi masukkanlah kami ya Allah ke dalam golongan orang-orang yang berpegang pada salaf manhaji memiliki akidah murni tauhid tanpa bercampur syirik bil beramal ibadat ikut cara rasul menjauhi segala bentuk bidah dan memiliki akhlak yang mulia wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhana rabbika rabbil 'izzati amma yasifun Wassalamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma ilaha illa anta astaghfirika wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.